Jebol honor gua. Ada yang asli. Tuh. Lomba mancing dimulai. Terima kasih Bapak-bapak. Iya, yang asli nongol. Bang Haji nyeksa banget. Salaman lu berkah. Terima kasih Bapak-bapak. Ya, mungkin Ya, ada terima kasih, sajian Bang. khusus. Ya, sajian khusus kopi sudah menunggu. Jangan pikirin nasib MC. Kecuali Bang Haji Imron ingat MC kasih kopi no. Gitu. Aduh, deh Bang di belakang. Aman. Siap. Ya, oi. Sengaja nggak disebutin ya. Kadin ya kan ada tambahan. Ya. Ya. Iya. Aduh. Gua punya satu. Apa, Bang? Temen. Siapa dah? Diculik. Iya, diculik. Suruh naik. Iya. Dari mana? Namanya Dari negara mana? Dia namanya sebenarnya siapa sih? Siapa? Saraswati. Namanya Piala ini pasti kan ya dapet Oh, benar. nih. Piala. Piala, kayak piala Ya. bergilir dah. Kopinya bawa dong, Neng. Gitu ya. Piala. Ini dia suara gedean dikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, saya nih baru pulang olahraga nih. Oh gitu. Iya pas udah habis hari jogging kayaknya. Terus saya datang ke sini, wah suasananya Oh. begitu tenang. Tenang ya? Pendinginan. Iya, Tenang kayak gini gimana ramenya, Pak? Pemanasan apa pendinginan? Pemanasan tadi Oh gitu. kita mau menjelang kemerdekaan RI dah. Oh itu sebabnya hari ini kostumnya kerining. Ingat dia habis itu mau mancing sebenarnya udah kemari, Bang. Dia Benar. bukan mau jadi MC, mau mancing deh beneran. No problem sebenarnya. Tadi mau ikut mancing. Gitu ya? Jadi pendinginan kan. Lu diem aja ntar gua pancing. Konsentrasi, ya Udah kan? diem aja ntar gua pancing lu. Ya. Ya. Nah, ini informasi juga nih. Iya. Ya. Perlu dicatat nanti silakan ada suarakan bahwa di belakang Oh, ya, iya. di dalam itu juga akan digelar panggung. Oh, ada iya. workshop Banyak, ya. dan hadiah juga nanti insya Allah akan diberikan di panggung tadi. Oh, tadi emang udah lewat, Bang, itu rame. Amphitheater. Oh, Nah, iya, di situ ada kayak banyak beberapa, rame. iya ada hiburan di sana. Ada hiburan juga ya. Kenapa di sini nggak ada hiburan? Ya, karena kalau orang ini Banyak. Tuh.